memasuki acara kebaktian asa pertanyaan kita berdua Jojo lau marsomba tuli batang penderet uluan hamzah diri ruas saluhut nahida horas marihida saluhut nama paran raja sinai sabungan sebalu turufu boru bere namar honjahan tusira lain namulak Kamaru kita mandung mau lihat itu Tuhan tak perningkan basah Bisyara bui kita marsaur dengan pun Jala di minggu pun Di minggu sadari on Taharas dengan basah Tuhan Karena ngabongot kita tuh minggu Ngapar jul on Aran di Tapuzima Tuhata Marin demahitasian buku ende nomor 470 sada ayat sada 22. Mari kita gor di bata ama, Tuhan gornya nak Tuhan Yesus Kristus, Tuhan gor itu di perbadia, nak mau palani Tuhan tanahon. Amin. Bahwa hamuman guru Sion, idama, nungaroha mi, idama, ihutu ibana do. Pasilehonona jalap sama losonna di jolona haleluya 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 Ale Tuhan dibata, para guguno sa hatudusan, na tumapalangit Tuhan kamo. Inorban ni Asi ni Rohamdo, bahit sakat hamid, tahun puriang na imbaruon. Lehon mat puriang tundi na bediai, roho tamalohon siyan ho. Asalam rarat jalalang gadda harajaun mo itong ni amin. Sa ilehon kiras ni rohat tuna kosong makatahon hatam asalam tinggan kuriam marhitesiani parguguy mahami manguloy mo di bagasan haposeaw na totong asamanahan hamis sangat ko di ujung marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Pendengar kuliah. Ayo kita.
Kami hon mapati pilibata di minggu Advent naparjulukon, di mana tersurat sian 1 Tesalonika 5 ayat 5 satu anu. Somonon malidokisi. Ay saluhut kaluhamu anak hati ulun jalah anak harian. Dan sian borni kita manang sian haholungon. Atau saya unang matar bulu kita somon akan aleban. Saya dungo mahita dalam rohado. Ido saharna. Atau ramang ido gugu mahita tu dewata. Lahom manglahom naubat tu pabinai. Ale Tuhan Dewata, saya paruhu imahami, maulah naubat kupatini. Amin. Mari demahita sian buku di nomor 40 ayat 20. Hari debata nami nama rasi roha jalan abadia amanami mariti Tuhan Yesus Kristus manang 3 hari kami roh dulu kuilala kami rekod do asli roh kami disaluhut kami halap perdosa alanin hidup benahub seret kami hadirin kami sedariun dijolong dalam perhat pokok kami tung ngajot-jot kami manipul sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru na dulu saya unang pabali kami sian juru alani dosa namin aindang diharu mohon roham amation ni akka pardosa alay hamubaan ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama saluput pagi buhon nami dohot pangalahon nami marhidihidip pangula nami nasa sadagi anak Tuhan Yesus Kristus say pahot maasini roham di kami marhite-hite panidang yon dohot kagukukon nito di berbadia asa tarapul situ turuhan namin manjoho asa patun Tigor jara daulat kami mapangalau bahen hasangapon di guarmu nabajari. Amin. Anihon hamu baga-baga di debata taring waktu kasesaan itu sabda. Para siroha jala paringan bahasa lujahuba. Lambat tarimas jala parsiroha kudang. Dan dibahen tu hita hobbar tu akka dusakta. Dalam dan dibalas tu hita hobbar tu akka hajatotta. Songon asini rohani ama-ama mida anak. Asini rohani jahuba di akka. Namak kabiari di mana? Asangapon ma di debata na di ginjam. Amin. Mari kita sian nomor buku itu Rusia ayat saya tambah ono.
Epistel di Tessalonian yang Pesalmen 25 ayat 1-15. Kajahama hatani dibata tubuh epistel di minggu Tessalonian di mana tersurat di Pesalmen 25 ayat 1-15. Kajahama margati sore. Hodo ale Jehovah di halumut rohaku. Ali dibataku marhapo satu orang ulang bayilau asal surat atau tidak Dan kaheta gamon tarurak sudi akka nama kaposiho say meila do subut akka pangose suada alana. Ali Jehovah saya berdoa dalam So itu betul kumaahu tu bagasan hasitonganmu. Dan ajari au ay huru dibatani hatuaku. Huru nama kaposi garuk ari hidu sahatna. Martua mana cuma mihon hatani dibata. Jalan nama piopsa. Amin. Amin. Kanang kami dono nasahat natin sa Asa tapat sadar marwata, artanya mainan. Ali Tuhan di baka namin, si hukum hamijoma, dinamahuas, dinakale, mandok mo liati Tuhan, ali Tuhan, dinasaluhu asi dohot pangurut yung diham. Dimahami oleh Tuhan hubungan nami, persadaan nami, silahi sabunga sultuh, nama rojatu silahi nabulan, dipataruhono kami oleh Tuhan, sahat tu inananon, sian borhat kami, sian bagas nami dan sian sektor nami, wilayah nami oleh Tuhan, dari partu inananon, di bagasan, asing Tuhan tolong nasihan koi. Alaminya le Tuhan matuk molihat itu kami tulung. Ala tungtong dari Tuhan di berbeda kami. Dinasahat kami oleh Tuhan di ngano na dibuhay kami ulauna. Pangarapoton kami oleh Tuhan evaluasi kami akan marulaw. Pos dorohan kami oleh Tuhan mardala dengan bagasan asing nasihat koi. Yulu dihami doa Tuhan di manungot niya. Lehon gugu ng hasahatong gadyang di umur. Asa tong buhay ni Tuhan. Nalahu marunong sugi. Yaka punguan nami yung. Punguan niyo pung nami nabulunon ali Tuhan. Namar na ikot napihami ali Tuhan. Di tahun nalahoro di tanggal 25 bulan 5 di tahun 2025. Tuhong mayali Tuhan di kami pinupar niyo kung nami ulah nama soti raja. Na tuhong mayali Tuhan di mana marulaw pesta bulon kami. Nanulahon nami ali Tuhan sisahali tulo tahun. Mangido kami ali Tuhan ima diring tanah nami. Gabi mayantong gabarin tanam. Asa tongtong ali Tuhan na mga lehon sa luhut na gugo ng pangumbiyo. Dus niroha ng tahi ihami na makamarangi do di puro pere nami ali Tuhan. Asang dia masakak nami kami sakak umatong nasaw magdalam doon tinggal. Marning ko kami ali Tuhan tidak danak na di pamahong ko di kami. Mulai siyang namet-met sa hato na balga na di bagasan
Persikola oleh Tuhan. Ima dan di kalau mau melihat. Alai marabosa Tuhan itu oleh Tuhan. Naikum mau nagabe guru, gabe panuturi, gabe mengajari misalutnya nakonna. Sosoni pe oleh Tuhan tu gudang bagi nakonnami. Naung pang di umur, naung dewasa oleh Tuhan di anak nang gibur. Marpangidua kami Tuhan, mangilik kami Tuhan. Asa tongtong manian lehon sirokap itu dininasida. Nasipadan saudara Tuhan seiman Tuhan. Perselo kami itu oleh Tuhan. Asang unang onyan gabi hangaluton kapikiran di kami akan Tuhan. Tuhan dibata mau lihat man. Iho ialah sudi pasumi boido magdustahi amanami mga leon ingananon so dala dihami nalako ipaluasi ipungan namin. Sendi matungtong alay Tuhan herpakuma tangan mo na tsumba diya. Paso-paso manasiga asalam tunamar bungaran pagdabadab agkasilas ni Roha dinasiga. Ngayon maho alay Tuhan di tumotongan ng keluarga namin. Asa buhay namin mamuji pasangapon kulang mo na diya. Dihos ni hari alay Tuhan pasipulon namin matungulon namin. Maulaw namin evaluasi opung namin alay Tuhan sila isabungan siwal purpok na marojado sila inagulak. Lusi ko pala Tuhan ninamulag mahami at ang silingan ano. Juloy kami, patariba kami, ibagasan hasehaton, dohot las niro, pajupang dohot keluarga namin ng ibagasan hasehaton. Posdora namin alay Tuhan dohot keluarga na tinalok kami di nga nano, nasa kauma na mamaso-maso na sikat. Sinamaligot na kami alay Tuhan di salhut pangalasyon namin, doon sa nakoki alay Tuhan. Asa upong alay Tuhan tuwat para sa inyo. Asa buhay kami, talo magtsalo, paso-paso, agabi o tuwat hasangapon na siyan ko'y. On matang yang pamilyon namin ito alay Tuhan, na ipasakton kami, mahitihon ang nato ni Jesus Christus, na mangulo, roni sa liling-liling na. Amen. Amin. Mulai dari ayat 10 nomor 25 ayat 4 Soon na itinendak ko ni dongat sa porseaw di santo pertiwion ramai kamandok au porsea. Au Porsea, di kata Jakoba, ido ama parbugo na sa hatutusan na tumapalangit do tano. Au Porsea, di Jesus Kristus, anak ni bata Jakoba na sasaday, ima na tinubuhan si Maria, nagabi-gabian siya to di probadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman silatus, na mate terpajal do iba na dihaw pinarsilang, na tuwa tuburutorong di tanah, na mula mangulo di hari patuduhon, na manay tu surgo, lahun siamon di mata Jahoba, amanay pargugun na suatu dosani. Di simay mana pamula sugot na tanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au Porsea, di ton di perbadia, jaladong sedahuria na badia,
Huria hato panila Kristen akan abadia, doho daisan ni dosa, doho diatai namando, mula mengunduh sugut daging halak nong mate, doho danguluan na surasuda. Amin. Maria, Maria mahita siya buku dan mau berobat yang sadar doa. Sila isagungan ng judul Kumalusang. Na kumalusang. Lau makare Tuhan berhatasau Manduk katana ikosau Sai sau doi Sai sau doi Biarang isi mga lupa at soluki ay Tuhan Budong akin ay tunggo ng pemusuki na mga repon soluki say daw dowi say daw dowi say daw dowi Arlo jombo solo butuh lagu Warna sona Asuhane umeda kota susahani Sidang padalah negeri Lawan takut tersudari
Martangi yang mahitang. Ulahan nami do Tuhan pasaton hamulat yaon ni rohan nami do adu pamun nasun badiai. Upakilala kami do tinggal di basam di bagasan sadarion. Marpungu hameli Tuhan peparan ya kunami raja silai sagungan. Selutur pep namar hojahan tu silai na bolak di inganano. Ima ali Tuhan dinama muji pasangap buar muda badiai. Maka moladehon salugut pasu-pasum dengan dibasam nang hujalo kami sian aka arina usal pusah di balzan dikion. Imani minggu adpen na parjolo ali Tuhan parningotan ari hadudu anak mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naing marsaringar mahatama ali Tuhan di parpunguan nami atau ngaliamang di bagasan sarep do uduk niroha parbadiai parsahalai mahami saluhut na litukan akan atumbangihon terlumu bina posom dinalau makatahon ya litukan asa marsaringar hatam di panggul miton ni parnguluan nami atau ngaliamang makuling maho ainu ngaradi hami mananginangi marhide Kristus Yesus martangnya kami tuho amin. Damang dainang nahinaholongan di bagasan kuar nito hatta Yesus Kristus nagabe Trupuk jamita di parpungwata di bagasan tikion imana tarsurat di panurirang Lukas bidu 20 sada mamuka sian ayat 25 sahatu ayat 36 songonom maridok dusi dungi masama akka tadda di mata niari di bulan dohot di akka bitang pe jala hapusokan maaka bangso di tanoon jala habobosan bina bahenon ni gasak ni laut ni dohot galubangna tarhatos ma jolmai di bahen hatahutanna dohot panagamonna nirohana di nananaing masa tulia portibion ay humuttal maaka hagogoon ni partangisan parlangitan dungi idaun nasida ma anak ni jolmai ro marhitehon obun matat huaso dokot hasangapok godang alai molo mamukka masa akai dirgak mahamu pasidak hamu ma ulumuna ainunga jonok haluaom muna jala dihatahom matunasida upama sada berek kamu mahau arai dokot akka hau na asing iadung martunasi di idahamu tadau munado siani naung jonok par taonan ias suang songoni iadung masa akai di idahamu botohamu ma naung donok harajaon ni debata situtu donahudokotu hamu
naso tupa salpu nasa bangsoon sojolo songgop saluhut nai. Salpu pesogot langit doho tanoon anggo hataki naso tupa salpu. Alai jaga kamu madirimuna unang sorat rohamuna binahin ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihon dihanguluanon gabe topu ditohapi ari ihamu songon tali rabbang. Ai hatop mai songgop tu atas ni sude na maringanan di atas tanoon. Alai dungo mahamu toktong mardonga tangiang asa margugu kamu pasiding saluhut nanay masay laho jongjong di joloni anak ni jolmay. Ima sakat ni turpuki. Horas madihita saluhut na damang dainang na hinaholongan di bagasan goar nito at Jesus Kristus. Tamado hita tutu madok moliate tutu hatta. Damang dainang na hinaholongan di bagasan goar nito at Jesus Kristus. Jongjong audison dinapasahaton hata poda tu kita. Ima poda sian panurirang Lukas. Takas dota boto diangkat tiba sebagai dinobaton amang guru besar sebagai preses ni Poparan selalu terpuk. Diundang ketua Ausia Jerman. Kebetulan aku tinggal di Jerman, tepatnya di kota Berlin. Maringanan di huta silelaki. Ima guarku Berlin silelaki situkir. Nuaing tinggal mahami di Tangerang Bonang. Mangalap borina rajai boru pajaitan. Tung macailas roka. Didok di hata Jerman, Tuhan memberkati kita semua. God sek mich. Amin. Ido sautik nahu boto bahasa Jerman. Podani na tua-tua, dokot podani akka guru. Di hati hai. Alai di bagasan sadario tutu kita manangikon hata ni debata. Di parminggota di bagasan sadarion nangpe dang boy hita marminggu diganup ruas diganup gereja tabe di Tangerang. Ima alani para potota napinukani BPH. Topik minggu di bagasan sadarion ima nama tardok di dungo jala toktong ma martangiang tu adopan ni debata. Memang di panggul miton ni ngulutta di bagasan nasa taonon dang terasa ate. Na baru pehita merayakan tahun baru. Marlas niroka kita madok mauliate tu adopan ni debata. Di pasu-pasu kita diganup akka ulau tai. Alai masa pe akka namasa di penantian di bagasan sataonon kita toktong di bagasan lasni roka. Nang pe gudang akka si pikirata diganup akka keluarga, diganup akka pribadi lepas pribadi. Masa penantian itu tu gudang do tubuh di hita holso. Damang dainang nahina holongan di bagasan guar nito ata Jesus Kristus di ayat 25 ayat 25 nungan akaning hudok masa ma akatadda di hita akana porsea di ibana. Alai di patu pada bata peon tu kita ganup na porsea di ibana tung macai godang do hita nasopa ubah roha. Toktong do ta ulahon akka naso hinalomohon ni roha ni debata
ima pertobatan. Damang dainang di bagasan guarni tuata Yesus. Di panggulmiton ni parngulwota di bagasan sadarion. Dina 10 sada tahun, 10 sada bulan makita manaripari tahun 2024. Totu godangdo akatadda nata adopi di parngulmiton ni ngoluta, di hita pribadi, di keluarga, di punguan, adongdo tadda-taddai alai dan sadar kita bahwa taddai ima na pinasahat ni debatatu kita asa toktong kita makamoletehon asido dengan di basana tu kita diramoti tu kita di bagasan 10 sada bulanon makamoletehoni alitu macegudang do halak naso olo bertobat nang pemasa akan masa di panggulmiton ni ngulunay dianggap doi sebagai hamalaon na hagogoon na itu pada umumnya dihita akan porsea song-songonina di bangso ni debata tung macegudang do halak naso maka moletehoni bangso Mesir, bangso Israel, tongdo, gudang do tadda na ginahin ni debata, tu bangsoi, bangso na pinilit ni debata. Alay dia mah, na didok na disi. Songon na tersurat di ayat 20 sia. Nakaningan didok jala dihatahu matuna sida upama sada bereng hamuma hau arai dohot aka hau na asing ra gudang dohita manada hau arat ate amang guru song dia do hau araon gala-gala. Nah jadi dang bui dang hau arau memang dang pula galga alai marhagogo doon hau arau ima tadda nabinahin ni debata buhado kita maka moletehon saluhut asidohot dengan dibasana itu kita damang dainang nahinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus di ayat 20 sia sahat tutulu puluh sada didok haroronai diupamahon dohot upama na parjolo ima hau arai ima na doknya geleng alai gugu togu songonido nang nanaing sitomutomota di haroroni Tuhata Yesus Kristus tubuh ibana tu portibion dialami ibana dong tuh seorang dialami si Maria di sadatadda ini mah di hasil seorang nih Tuhata Yesus Kristus nah ikut doa ayommu asa gabe raja ima Tuhata Yesus Kristus damang dainang nahinaholongan nakaningan nung macay budang do naong tahatay di panggulmiton ni parang pungwat taon siyan na budari tung macay-longang doroka di perdalanan ni pungwat taon tutu budang do akanamasa di panggulmiton ni pungwata margogo do PPK mangulakoni marsada niroka ng aka anggota ode sadatadda dihita paparan niyo puta raja sila sabungan na dileho gogo na dilehon
haki pason na dileko bisuk sian amat tadi bata tu kita. 4 tahun ni nama mangula BPK 2 tahun naro nain serah terima tu si nomor tulu. Bukado kita tu madok moliate tu kita tu ani adong do kita na madok moliate nang peragam akan nama masa di tu panggulung itu ni pungwata ido na tadok ido na tahamulete hon di bagasan tikyon sian natuari kita merdala do pungwanon doho dinggan di salani amang inang toktong do di hita di paingot di pala di tikyon asal tuktong na hita dungo hita madok moliate tu adopan ni debata hukut martangi yang maka moliate kun salugut denggan ni basa ni debata nata jalo ado na boy tabayan di pungwani adong doh alak Jerman madok bahasa Batak koma manang bahasa Indonesia jangan tanya apa yang diperbuat pungwan itu kepada kita tapi tanya diri kita apa yang kita perbuat kepada pungwan suang songonido nang debata ado natabain tu debata unang tasukun ado nang binahin ni debata tu kita ale tasukun ado nang binahin ni debata tu kita tung macay gudang song-songon ni do nang punguan ni tung macay gudang do na binahin ni punguan paparan ni puta raja silay sabungan di bagasan hasadaw kita nawalui dinalaho patupahon akka ulaw las niroka dokot habot niroka diperbisuhi dipergogoi dipersahalai nang KSB nang hita pesa lukut na hitonga-tongan ni punguan masa do hita arsak na kaninga memang hudok konak tuak kadongan gitu na budari hita tunga cetorok nang marmulakat do niku asanian asarap retado kita na 15 sektoron maka moletehon asido dengan dibasan ni dibatado kita di bagasan sadarion nang terbentuk 3 sektor na niulakon ni KSB odo nataha moletehon di atpen na parjuluon memang ragam do akan namasa memang perbedaan-perbedaan niaka pendapat pakatayon ragam do alai di napasadao kita di paparan ya putar raja silay sabunga salutur pukon toktong do kita mangasakon asido tolong nirokan ni debata tu kita tasukul dirita bukado ao di pungwani ado nakubay di pungwani gudang do kalak medok ay toraha manangibay pungwa korotiba odo na say selalu 3 ali moliate madi pungwan ni poparat kadang adong na medok songoni di pungwata di pungan na asing adoy di pungan na asing bace gudang binegi di wak ke bunga persautar rahita wardo ngasahuta tong do songoni nih songon neido ni opasa tinalik la dorong botar gotana nang pe asing margana doson na maramarang gido kita na mardonga sahuta nang pe na mardonga sahuta tutu asing pikiran na nang hita pe asing pikiran adong marga sialoho adong marga situkir adong marga tabunan jadi mangasahon guar ni debata kita marhite hite ni nama nomu anak na Tuhan Yesus Kristus toktong mahita di bagasan hasadaon. Amin. Amen. Songon hatan itu hata pe namadok salpu pe sogot langit do tanoon anggo hata ki naso tupa salpu. Bagas hatan itu Tuhan ini
salpu pesogo langit do tanoon anggo hata kina so tupa salpu tung hari kiamat pero hari haroroni kiamat nang pe nunga salpu hita siat portibion anggo asido holong ni rohani di bata naso tupa salpu di hita akana maka holongi ibana lai jaga hamuma dirimuna unang sorat rohamuna binagen ni parminumon. Jadi panarihonon ni hanguluanon gabe topudi tolu ditakopi hamu songon tali rabang. Nah alani i dihita poparan ni putar raja sila sabunganon asa toktong hita di bagasan lasniroka di bagasan hasadaun di bagasan saroha sapikiran obar tudema nabinahin ni panitia natuari saja memang natuari tikina mabuka daku jahon alai topik hudokon natuari borngini ulinai dengan nai bolorap sahutulan akan maranggi. Tingkat deh. Auna sadapuda maun sian persalmet tu hita tong nang di bagasan pertikiano petutu di bodahot tu hita asa tung uli dengan hita akan maranggi saatahi sauluan dinalaho mangula akka ulaon tasiganupari terlumubi madraho mamuji pasangap warni debata di pasu-pasu Tuhan mahita salukutna poparan pui boru doho bere asa anggiat lamar saringar warni opui marsaringar warni tuhata marsangap nang hita salukutna poparan putar raja sila sabungan seluturpuk namar haujatu selain bulak amin martang yang mahita Moliate alimang pardingkan basa nunga hutang yung kami hatam nagabi bohal di panggulwiton di guru nami maka mulai tiun salikut tinggal di basam di paingot hodo hamil itu kan mari ditadda asa anggiat alitukan toktong kami sumolkot tua dupamu nabadi manang ahape namasa di panggulwiton di guru nami dinamono-monomu hamil itu kan hari hatutubon anak mutuan Yesus Kristus Tuhan nami dilhoko do tudutan dari kami asa maritel itu kan totong kami madok mauliate uhud mamuji pasangap guarmu nabadiai secara khusus buat kami yang nami itu kan di bagasan pertikianon amanami inanami nabaradehon inganan gabi perpungan nami pamujian di guarmu itu kan totong pasu-pasu nasida di kadup apa ulauna songonin ang ianak kon nabi nasangat di nasida kupasa tayo matong tuko KSB ni pungan namyon asa ko matutong na mga lehong bisuk malehong gugu mga lehong parparsahalan siya ko itu kan di na padimut-dimut tong pungan namyon asa di bagas selas ni roha kami sa lukut na litukan madok mauliate itu adupamu song-song niya litukan disakap ni roha nami anon botari dong sipul kami siya non nalitukan dalam mulak kami tuto nga bagas nami bi jagai mahami pahir bang tanganmu jala padau nasatahinya kabar jahat song-song ninang sibulis alituhan saat kami di bagas nami be di bagasan las niroka dokot mamuji pasangap guarmu rap mamuji rap do keluarga letukan di bagasan ahi pason mau lihat yang perdingkan basa marite Kristus Yesus martangnya kami tuho amin. Tabuji matuhata maride mahita sian buket dia nomor 354 mamuka sian ayat sada saitong mahima buhut mahita po pilihan saitong
Tatangnya koma peliatan atau putat atau pemungon tuadopan di debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengan do nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat hami masian dan lehomi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasia kami pilihanon. Pati bulkon harajau muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon itu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say sau malomoni rokam di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami tu giot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho donambuna araja. Rapta jaloma pasu-pasu setuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama kita. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuhita jala asima rohana mida kita. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuhita jala di pasaurkon madamena tutor ditabe. Amin. Amin. Amin.